Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang. Guys, teman-teman semua yang aku sayangi, ketemu lagi dengan gue Fathia Selolova. Hari ini gue lagi ada di rumah dan gue lagi ketemu sama kucingku. Ikutin saya ya guys. Ini kucingku lagi makan. Kemarin udah aku kasih whiskas, sekarang dia makan ikan segar. Ikutin saya ya guys. Sayang, Pino.
Pino, ada yang manggil Pino. Makan, makan. Makan lagi. Pinonya makan lagi ya.